abang lang. Jutoklo lasi adun pu abang ke. Kardom, nelimen Butho Sing Hanse, aphrangsi News Fast kelang arat do-an aphan suri suri kardom pajirlo. Tangte non neli karjap lake Phuloni constituency mate Phuloni constituency keparlo dak center mate dak center ahithi adunghet ilitum kachinghon MLA Dorsing Ronghang alangli hem si non nelitum dolo. Pini nelitum labangso ladak kevang nangkok alamthepi abang ke lalo je kedamtang penang an social media along sitame ilitum thekpon longbomlo, ihin party kachisan, ihin party kachisan pusi ilitum arjupon longbom vangbomlo. Bonsitame ihin party kachisan pu penang an abirta arjulongdet pen voiphit sitame pini abang ke kachisanji kalisi mena a party mate mena rat chari asong aphan aning kachedopde pen pining la MP kilik abang ke Phuloni havar arat atum penang an dak MLA Dorsing Ronghang alangli keklem kedam kemesen pen ajoksi alangli aning kachingsam pensi dak penang an arat amuluk sitame dak nelitum thekpon longlo. Lasi alanglitum aphan sitame dak alanglitum dak nangkejoindun dak penang an arat do. Lasi alanglitum aphan sitame nelitum lamthe isi hini arjuponpo. Alanglitum kopi apot kopi athesi mena arat chari asong pen kache-o pen alang dak alanglitum BJP asong along nangchepa-okdun ma labangso alamthe aphuthak nelitum klardak pen nelitum dak pherangke bitung atum pen nelitum arjupon pen nanglitum aphan puthot angkok klardak pen nangpachiniponji aphansi bor-ipon thupo. Oto tangte puthot non nelitum birta kelongpon ateng pulote alanglitum Heloving pensi kevang, alanglitum Heloving pen pulote alanglitum Langlokso pensi kevang. Lasi alanglitum non nangkeleji la MP election abang ke alanglitum BJP la MP candidate Amarsing Tisso kehai aphansi vote pi pen alanglitum pahaiponpo pusi nelitum birta longponlo. Lapen pini neli dak Langlokso ahavar arat atum aphan ethe thini arjuponji alangtum komat mat party pensi alangtum ada BJP along nangchepa-okdun ma labangso alamthe aphuthak klardak pen alangtum aphan nangpachiniponji aphansi neli bor-iponpo. Camera person ko vangtha. Tangte aphrangsi ma aphan ma? Ya, aphrangsi nanglimen, nanglirong. Oh, nelimen ke Joysing Kramsa. Neli Langlokso Area Committee along secretary. Lasi neli ke haladak klembom dambomlo, laso keklem kedambom ajoine, ne India along dak all party line pu ma nelitum aphan ticket nangkopi ajoine pini anke neli ta BJP nasi march lo. Kedamtang komat party along tong? CPIM ya. CPIM. Tangte angkok puthot nelitum dampo. APHLC komatlo? APHLC komatlo? To, camera person ko. Ada puthot ko alangli ke APHLC pensi dak BJP asong along nangchepa-okdun pu. Alang aphrangsi nanglimen, lapen nanglirong. Nelimen Lepron Singh, lapen nelirong ke Langlokso Rangteron arong. Lapen neli APHLC along keklem longbom. Politics sitame alanglitum pu party angbong kechebong lapen lam kecharbok pen chenglok. Sen jalong an sitame thai dunlong si do-ong lapu pen masi neli ta mathalo je laso party along udodunbom pulote ili thai kachingthur yang thai pin lo pu ajoine si neli pun di pun dak lapu CPM along Sir Joysing Rongpi atum pen chingvai si dak neli le dam, sir hem le dam, sir Joysing Ronghang le dam, dak le test le chingvai di lama nelitum ta ini BJP along win program kami deng kan nelitum chepa-okdun lo. Tangte nanglitum APHLC pen bang ko-an lo nanglitum? Nelitum APHLC pen neli banghini ba, sitame non next 10 tarik dak Langlokso program doji, laso di sitame angko APHLC pen sitame angko BJP along kachingvai nelitum pulang. Tangte puthot nelitum damthupo Congress matlo? Mat matlo? Congress. Nangli. Congress ke matlo? Abang ke baira damdet pusi pu, lasi non alangtum MLA Dorsing Ronghang lapen Bharatiya Janata Party mate Karbi Anglong Autonomous Council kejapon asorkar aphan aning kachethe ajoksi alanglitum pini bang 30 sose arat pini ladak MLA Dorsing Ronghang ahem mena jongjong vang pen alangtum dak BJP asong along nangchepa-okdun lapsi, lapusonsi nelitum non thekpon longlo lapen nanglitum sitame thekpon longlo, nelitum arjan pen sitame nangpaklangponlo lapen inut banghini aphan arjupon pen nangtum aphan klardak pen nangpachiniponpo, lasi puthot nelitum damthupo. Mat dolang, pi party dolang ka? Thekup alongsi Langlokso pen bang 34 chukedamtang MAC election ahut CPIML candidate pen alangli logot bang 34 chevansi joining laso program dak neli hem alongsi klemlo. Pen alanglitum non tarik 10 arni hadak rally do, rally along tame alangtum unit organize nangthusi alangtum rally along tongpo. Pen anparta pini Langhin constituency Lochinlangso arat ta vangthusi non 9 tarik arni Jaipong rally do, halabangso rally along si alanglitum havar isi Lochinlangso pen rong thom phli amuluk do-an sitame ahut isi APHLC aphan vote kejokver laso vangphu atum tame pini joining aphan chingvai chethan vanglo, lapen tebok rai arong arup do-ave ta pini joining aphan si alanglitum kadokave ta chesik dolo, pen non tame neli Salawor damji, dak Kakuti Kro arong, lapen te dak Phangcho arong, alangtum arong rongni tame neliphan pini nanghang, pen anparte Salawor Langteng Mujar athak Khorsing Kro Sarmen Rongphar halabangso along tame baji 3 joining program do, pen aphi arni kangsam baji 4 Jaipong along tame joining program do. Lasi pini naloso arni tame adap prang pen tame monit atum aphan joining labangso akam angdengsi dengponbomlo, lasi lahai chetheklong pen non kevangji MP election ke Horen Sing Bey kelong pen anpar tame Amarsing Tisso kelong avote aphai si ongpikji pusi neli ning thepon. Ilitum pu dak MLA sir atum pen tame alangtum chingkiponbomlo, lasi alanglitum MLA Dorsing Ronghang alangliphan aning kachingsam pen penang an arat amuluk sitame ladak nangchepa-okdunji aphansi alangtum vanglo, lapen nanglitum bisas sedet tahai, lasi nelitum dak amaro arlo sitame nelitum nangpaklangponpo, la alanglitum dak kevang pen alangtum BJP asong along aning kachingsam pen alangtum dak nangchepa-okdun labangso alamthe aputhak nelitum dak arjan pen sitame nangtum nangpaklangpon aphansi bor-iponpo. Si camera person pu arlo sitame paklangpon-iktha, dak penang an arat amuluk sitame do, si paklangpon-iknon. BJP asong along le klem aphrang neli. Ahut si nelitum ta AICC KML si klemlo. Ahut si ya Congress along klemlo. Ahut si ke, mane ke, BJP along klemlo. Lasi itum political party ke Dolang. BJP asong along chepa-okji dolang. Te laso aphuthak Karbi Anglong arat aphan kopi message pi nangli? Neli ahin pen message kipi angtung ke lalo. Neli pen dak pulo. Langdamlo pulote mane neli party aphan asorsa ingtungte. Neli ta party keklem tang amonit pen amatsi neli party aphan asorsa ingtungte. Sitame isi pudamlo pute isi abangke example ke endam neli dite. Isi example endam ke neli lalo. Hidung example abangke. Pini Karbi Anglong along ASDC CPIML nangcharilo, asap nangchunlo. Sita Congress lapen public atum abangke ajat nangklem kelang. Sita pini lasonlo, ta mane pilo parliament struggle lapen extra parliament struggle ko. Neli halaso ta JACAS aphan ning chethe do. Athe extra parliament struggle pen penang an sorkar aphan chedan. Athe halaso alam neli kopi pusi pudam ma pulote lahelo je ilitum JACAS along klembangphu alangli sitame parliament struggle aphan aning kachethe ajoine si extra parliament pensi alangli abangke klemlo. Te labangso extra parliament struggle keklem ahut alangli ko-an pachun. Alangli ke parliament street dengde pu abang pusi pini abangke rat angno abangke parliament street deng nangji. Te koloso alam lo neli, ilitum karju nangji, neli labangsi alangliphan ta chungi nangpo. Alangli ke extra parliament pensi 22 organization abangke alangli along dolo. Do pensi sorkar aphan chedanlo, lapen sorkar aphan kachedan pensi penang an ke sorkar atum ta dosuyo anang manlo. Nanghanglo aphi abangke, rat aphan abangke pangsamri. Lasi lason abang pusi pini rat along ako nangcheklangthu si nesi rat chariji pute. Ilitum ining thelang ma pusi neli. Kadokave Karbi Anglong arat aphan ta neli pachini kangtung. Te pini nanglitum kachepa-ok pon along, Dorsing Ronghang alangli nangketeng pon apot nanglihin pen pisi choro pon alangli. Neli alangliphan ke lahenlo, kechoro kangtung abang ke, alangli damtang ko-an, kaprek kaprek a-party pen ta, lason athak BJP ke merge thekdun longlo, arju longlo. Sitame kisuman a-political party atum ke akimi aban lapuson kebahak do. Sitame pini alangli labangso akimi aban bahak he, lapen ako kevangji ta, kevangji lang ta alangli rat aphan chari pon pame kai pu labangso ining kachethe do. Labangsi pini nelitum Langlokso rong phli chingrumpet pen song thom chingrumpet pen nelitum ta alangli along kevangji akaron ke ba alamthe ke la. Pini nanglitum aphan nangketeng pon ke, pini nelitum aphan nangketeng pon ke, Phuloni EM dolo, lapen te, ha? Oh, MLA mat ta dolo, akhai sir Dorsing Ronghang ta dolo, lapen EM dolo, lapen ako president do, chairman do, chairman banghini do, Samelangso block chairman do, lapen ako dak la mondol chairman do. Bang phli si alanglitum nelitum aphan nangdeng pon. Itum klem lapen dam lapen na, non pini kaprek a-party aphan nangnalo khatam. Pini Congress a-party ke do seta dopajoilo, a-leader ave. A-leader ave, japon abang ave, ning ithe thai ave. Ajoine si Khorsing Ingti asopo ta itum BJP along sangklem unlo. Non Biren Singh Ingti asopo, alangli hei, alangli ke MP lo keman si batai throksi lo. Lane ke alangli non BJP along parengteng abang ave, patirpi abang ave, japon abang ave. Nesomar dukson jadi, non kam keklem keme keja adim si pacharlidun po pusi. Non nelitum along si nangpaklem. Ilitum a-leader Doctor Jayanta Rongpi asopo le thop ta APHLC along to-en-de, Congress along to-en-de. Ilitum along si nangto-en-de, alang kemang honman de pilon nominated MAC ta man to-en-lo. Samsing Hanse asopo ex-minister. Ini Rangsina lata, non itum along si ST Morcha along si kam nangklem. Jongsi APHLC si mepik pulo tangte JACAS a-talks, alang kejapon a-talks si pangkulam de tu. Di, JACAS a-talks si jutkok lo ke, avedet, agreement avedet. ASDC atum a-talks ke MOU si sign. UPDS atum a-talks ke MoS 2021, 11 si sign. Songbiji atum pen KNLA atum a-talks ke MoS 2021 si sign. JACAS a-talk ke Karbi avi Rahul Singnar apran si pidet. Karbi Anglong arlo kuti pharo hini sose ahum purti mechoet. India government nanghanglo, pi alam lo, erset punget chingki than nanglo. Batai hini batai thom damlo, a-talks abang, pi tong aman de, rong sa batai than de. Government lo nangthan de. Pangkulam de dukli dujon. Lahelo ma, kethe. J.I. Kathar kethe. Lasi neli nangtum angno ta, kapinrem kali. Ja thekthe. Sole hai. Ja thekthe pu ajoine si APHLC along ke aphrang aphrang arleng ithi ta ma, asomar lagi tuan ma. Tangte puthot non nelitum la-ansi nangpaklang pon thekchotlo, lasi kevangjilang non Langlokso ahavar along program thetan do pusi pu, lasi penang an kaprek kaprek asong pen nangchepa-ok unji pusitame nelitum birta long ponlo, lasi halabangso arni sitame nelitum bor-i ponpo nanglitum aphan klardak pen nangpachini ponji aphan, lasi pini abangke dak MLA Dorsing Ronghang ahem abang pen alanglitum ning kachingsam, alanglitum keklem kedam aning kachingsam ajoksi pining ahem ladak Dorsing Ronghang amaro along abang pen alanglitum BJP along nang-merge dunlo. Lasi lapu-ansi nelitum pini abangke nangpaklang pon thekchotpo. Si tome tome, kardom.